Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Hotá añí fúni mottor de asé, añárattú masus óiye, añára hoilam. Yar baade oinno murubbi ókkole de asé, oinno oinno group or mazé hoó hoi gorédde, óit fare ya, fúnir. Toi añára yó public hísabe hoitó saidde, public hoóde híba yó muúmikká no nizailé leader ókkol no za. Ar leader ókkolóttu public or hañdor uottú áñça foré hísabe áñçi no zanilé fori zagói. Étolla hoitó saidde, zettór mazé tamam izzot tuade koum híine de asé, hátiyar dóri, hátiyar dóri óre tuadde ottó híba agiyé goi moónti, híba loiyaré tua foré. Aijja añára Ruáingar leader ókkol zodi se ziíne de asé, gan hát mazé loiyaré nizor zanoré de asé, forwa no gorí mukabela goríbolla tíaiyé, híinoré edde ekká eriyóre de asé, itará añára azad goríyum, añára de asé endilla ham goijjúm, héen hoódde híin public ókkolór mukóttu niyolé, mogor taráttu no niyolé uá. Public e hoói fare híin. Zetará elóm no foré, hítara e suke deké. Ingilíc zubanot hoói no zanileyó, Bormís zubanot hoói no zanileyó, Ruáinga zubanor mazé hoói fare de, théng sára áitte fán. Ítara ki loi áñçibó? Héen ódde public e hoó. Arkanor mazé gilé, uitará tuáñráre hátiyar loiyaré maillé, tuáñráre de asé uçé ICC kuthóttu aiyaré de asé tuáñráre súraibo ai néki, súrar gai néki? Hé, tuáñrattú zuab dibolla kessú no táile, hítara súraito aibó néki, tuáñráre súraito aibó, óito aibó néki? Hítara gan diyóre tuáñráre cúndor gorí sát zagar mazé gúinni aibó néki? Yián beci hoiyé public e. Mogor añárar zetará leadership der bóli hoóra, e dúinda leader, iínottú monot mazé nuaiyé. Ehónor thaimor mazé yó zodi se dhoilla bodhoilla bána diyóre, kisimor kisimor nam diyóre, ar motto de asé ekkána gorí namoré ar dhikká firaiyaré héndilla gorí zodi se tará analyze goittó saádde óile koum analyze óibo né. Ar hítarar fúañti zadde manúic íin, hás gorí añára refugee camp ottú taráre bol no diya foredde. Kiyá? Hítararé kofot bái lamedde rasta híbar mazé añárattú lamiyóre duk no faibólla añárattú kucíc gorá foredde. Zodi laimmé de óile yó, refugee camp ottú zodi se 20 zon laimmé, 10 zon laimmé, hítarattá honódin táibo né? Cótor mazé 97 zon zodi se duniyar kanuni toror uore de asé, hók loibolla saádde óile, ar uní de asé, bekanuni loiyaré de asé, bana Ruáingar fiçó uore alse bolla de asé, boói roiyé de óile, e besoiya faáti hínor fúañti zodi háñt zon táile híine de asé, tin zon táile ítara honómikká thái faibo né? Eddin no eddin ítarattú ódode luwai zai foribó, hítara de asé tíabolla zaga no faibo, héndilla ottó uggúa aái zaibó de híyan, hás gorí refugee camp ottú zodi tarár uzu mailiyaré boói táke, kessú maincé de asé dalali goré, mogor hítarattú híyanor moza eddin faa foribó. Añára hotá híyan hoitó saidé. Kiyá? Iín de noóibo de noóibo. Añáráre zodi Mog Bormaye, military adde Mog bagiye endilla zulum gorí gorí añárar maa boinoré hondilla gorí gorí maijjé de híin hodún, añára mozulum hodún koumoré, hodún maiyafuaindóre, morotfuaindóre no. Híinoré zodi no saiyaré zodi itará aijjó foijjonto Inuwanor bol loibo, folonar bol loibo, dosonar bol loibo, hon hoilé. Inuwane zaiyaré de asé héçe guli fúçaibo néki? Uitará tuáñráre guli mari mari marer. Hítara zaiyaré tuáñrár fiçar mazé át dibo néki? Hotá yián añára buzái no farir de étolla public ottú. Itarar uore, itarar hotá fúnile oboddac ói zagói. E dúinda leader ókkolor hotá fúnile maincóttu oboddac ói zagói. Zuab dibar somot guccá ói zagói. Hétolla, itará Allah de Allah Rosule hoiyé de rasta híyanoré no dóre, itará híyanoré no mane, itarar uore imandari nai, itará imandarir sáte ham goróya no. Itará ham yián no goré. Kiyá? Allaye de asé, Allar nobir ata goráiye de ham yiánor silsila dói itará de asé bordac no, rakíto no sá, kiyá bordac no goré de. Itarar bútore imandari mozbut no de hétolla. Toi iíne añáráre ham gorí óre de asé hók loi di faribó né? Hotá yián aiyé dé pablikóttu. Etolla hoóide mor báiyain, Allaye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Hás gorí háte gona hoógga manúic, Lidar bóli hoói. Yar age yó no fare, asé de thaimor mazé yó no faribó. Zodi sóiyi rastar lamiyóre ham no goillé. Ar goródde óile yó, age ziíne ham goríbolla sína lagai diyóre morer adde marer, hítarallá age taalukat gorí, hítarare hondilla gorí dhil goríbo de híin age cíkai di, hítarare hondilla himmot diya foribó, hondilla bol diya foribó, hítarallá furafur dhil gorí baade, ela añára ki goríyum de, híyan rasta ittiyar goillé hítara rasta ittiyar óibo de. Noóile koumor muúntu honódin zindigir mazé yó tará gorí no faribó, dhak di faribó, bakkári faribó, mogor baki bad dóriya foót no óibo de yían buzó goi. Yían selec. Hétolla hoóidde mor báiyain, ítarar hotár mazé añára mailo no óiyum, añára zedún fablik así, ar hítara baade oinno maincé elóm no foré kiyál héndilla goródde eri. Ziíne Arkanor zominor bútore hañdor loiyaré de asé, luwa hañdor loi tiyari óiye, hítarare forai forai de hédun elóm ola fuain. Héçe yó asé, baádur morot fuain. Hítara yó Amerika, Iurópor mazé zaito bóliyóre, hítarattú aró dhoóñr dhoóñr gal mari faitto de héndilla fuain ókkol. Aijja hítara maa boinor de asé, kúnor bodola kún loibolla bóli, Amerika, Iurópor mazé no zaiyaré, Bormar zongolot mazé góliyóre de asé, bodola loibolla góli óiye de. Hétolla, Amerika zaiyaré bakkaille híba bakkara no óibo. Sóiyi bak zodi no faredde óile. Allaye iín buzíbolla toufik douk. Honó dinó mail no óiba, zodi sóiyi rasta taiyaré ham gorí no ódde óile. Ham gorí atté adde baf adde futottú foriso fúa foribó. Iínottú baf adde fut foriso nái. Hár loiyaré de asé, tará lidari goríbo de. Fablikore, fablik háñçibo de rasta híyan zodi ittiyar gorí di no faillé. Oinno decór koume zendilla gorí ham gorér héndilla zodi no goillé, ítara haré loiyaré sák dóri háñçibo de. Hár bol loiyaré zaiyaré Arkanottú hók loibo de. Hítarar baf ókkol ICC ttú aiyóre, Union ttú aiyóre de asé, héçe fiçán bát át dibo né ki Ruáingar? Eé? Ítara héen kiyál gorédde. Begairot ókkol. Hítarattú endilla hoddé, statement lekíbar cót, endilla hoddé, zuab dibar cót, endilla hoddé, hotá hoibar cót. Bekkúnor montri sáriyoré zuab di faitté dhuwá laibo. Dhuwá híba Arkanor bútore zendilla tiyari óiye, híinoré taráttú hátor mazé luwa foribó. Aññí yó toré iín loi mariyum, iíne toré maribó diya dahái di fara foribó. Iín dahái di faribó né? Tar fua diyan de asé foriso di farer né? Ze lidar hoór, hítattú fablik asé, hítattú dhuwá asé, dhuwár foriso di farer né íte? Lidar hoói di battí, hátteng táa foribó toó. Nizoré nize hátteng haçi féliyóre baade hoóde aññí lidar hoói dhak maredde bana madala ek hotá. Madala loiyaré kiyór lidar ere? Hétolla buzá no farir de añára lidar ókkolóre. Foila cúrur mazé ki gorá foribó diyan. Ítara añáráre buzáito saádde, añáráre foraito saádde, elóm foijjé hoói dhak maredde. Elómor de asé taráttu ek hotá asé. Torika foijjonto nái. Ze honó elómor mazé ek hotá lo kanun asé. Añárar lidar kuwala de híinor, elómor mazé fokór adde tukobbori baade honó kessú báci. Toi Ruáingar hotá fúniyóre de asé, añárattú beca beci afsus lagedde héçe bútore, kiyólla hoilé, toi añára zuban no kúlile yó de asé, alhamdulillah. Ziínottú zuban kúla foribó, ziínottú ham gorá foribó, híinottú kiyal asé de yían de asé, Ruáingar ziín niki yut ókkol asé, híinottú buzái foribó. Allaye buzíbolla toufik douk. Hás gorí duniyair mazé Allah taalaye elóm hoóde híin de asé bana, ziín yar agottí sób sób de asé, elóm foriyóre muúmikká age foijjé, ya híyar baade aiyér, duniyai zeto toto boroddúa, duniyai honó de asé, age accíl de héndilla ehón nái. Toi ehón asé de héndilla yar fore zaiyóre no táibo. Kailcár ar edilla bodoli zaibo, héndilla endilla ói zargói. Hétolla hoitó saidde hás gorí, ziyán niki ek hotá íñsa gorí óre hotá hoiyé, e hotágin hoiyé de éçe zibá espikar noiya statement niyalai diyé de héçe bútore, espikare hotá hotá buzái diyé de héçe ibáye espikar goijjé de ibáye de asé, giya, zibáye de asé yíanoré hotábattiri Ruáingga zubanor mazé buzáiye, híbar zubanottú yó de asé fokór gorí hotá hotá niyalai diyé de asé buzí faijjí añára, lekin gom no lage de híyan loi Abdul Hái yó de asé yíanoré de asé zahir gorí diyé. Te hétolla fura eggúa Ruáinggattú, Ruáinggar maiyafuain edde morotfuaindóttu e hotáganoré kiyal gorá foribó. Ze hotá niki Ruáinggaye hoóde giya Arkanor bútore ham gorér bóle hoi, Ruáinggare hoóde fúrai féledde, fúrai zaibói goi de híinor zoriya ham no óibo hén hoi ar ek hotá hotá hoiyé. Allaye hé hotágan de asé mahfúz goríbolla tamam Ruáingga duniyar kuna kuna asé de híinoré de asé demakot mazé, súcor mazé yad gorái douk, buzíbolla Allaye toufik douk. Kiyólla hoilé, Itará ze hammán goittó sar, yián Abdul Háiye hoói aiccé, théng sára de asé lati maijjé fán, héndilla maa belaáriya. Théng sára maille, maincé lati maille zendilla ó. Tóile statement or mazé ziín hotá hoiyé héçe bútore, Arkanor bútore asé dé mehénnot gorédde juan, nojuan híinoré zodi cé tará bukot noloiyaré ham goré. Uitaráttu zodi cé héndilla moidanor mazé hátiyar uwá goijjá táke, itaráttu zodi cé bana statement or mazé leká táke, statement loiyaré ham óito bóli, yar bout age de asé Ruáingattí, Ruáingar ham ói zaito goi, Ruáingattí genocide kána foittó. Aijja Ruáingar hátor mazé hátiyar no accíl dé hétolla Ruáingattí genocide yián háa foijjé. Hás gorí refugee camp or mazé asé dé maa boinain, baf báiyain, morot fuain, maiyafuain iín baade. Ar baár decór iíne de asé ham híyanor mazé muúmikká zaiyóre ham gorí faribó héen hoódde. Yiánoré zodi buzé héen hoilé, añára Ruáinga koumor culture sáf gorí búli zaibói. Kiyólla hoilé, honó din yián de asé lekíri faribá. Duniyait ettór mazé teknolojir zomana, maramarir zomana, duniyair mazé maramari fúli giyé goi. Hítara añáráre de asé háte mariyóre aiyér. Tuñí zodi no maró dé óile, tuñí zodi bana gale maró dé óile, honódin mara no zaibó, tuáñttú héndilla háte mara foribó. Héndilla ottór mazé zetará naki cílor zuab fattóre dibolla tíaiyé, híinoré de asé bukot noloiyaré, híinoré ódode hotár mazé de asé tará fohór hékarot goríyaré hotá hoiyaré aiyér dé óile, itará zodi aró duniya yián báñgi fán foijjonto boói táileyó, hítarar zoriya honó ham óibo né? Zendilla Allaye Allar nobiye foijjonto de asé hátteng lariyóre ham goráiye, itará hátteng nolariyóre, hátteng laré de híinoré deé no faillé. Itará híinoré zodi bukot noloilé, ar itará refugee camp no, héndilla refugee camp zodi aró 50cán, aró zodi 50 hédun manúic zodi refugee camp, itaráre zodi muúntu loi zai dileyó, itarátte zodi hátteng lariya nái yián hoilé, itará hók faibó né, itará hók loi di faribó né koumoré? Honó din no faribó. Hétolla ziyán foóila cúrur mazé zorulot, híyan age de asé zuittaiyaré híyan de asé age duhar goríyoré baade zodi ham goré hoilé, híyanoré buzá zade itará ham goríbo, itarár ham loiyaré hók aibó añárar muúntu. Héen hoi fariyúm diya. Hétolla hoóidde, ze refugee camp ottu de asé tará hímmot gorér, kessú manúic tarár uzu loiyóre, tará dalal banaiyóre de asé ham goittó saá, zodi dalali goródde óile, añárar nojuwan ókkol, añárar fuain-sáin ókkol, tuáñrar zibon, tuáñrar de asé zindigi, tuáñra hótom goijjó de, tuáñrar de asé dec, tuáñra hárai felaiyó de, yián buzó goi. Zodi hotá híinoré no maniyóre, edékka rakíyoré, oinno koume añáráre zendilla zulum goijjé, hé zulumor bodola, hátor bodola háte loiyúm, théngor bodola thénge loiyúm, zodi héen hoi, zodi añára moidanor fílot laimmi dé óile, añárar hók bohút aái zaibói goi muúntu. Eçé honó hotá hoói hoói, gan gái gái táile noóibo. Híyan baade añárattú ar honó ham nái. Cílor zuab fattórottú diya foribó de híyana. Zodi héçe bútotti añára 20 zon toiyar ói de héçe bútotti fañs zonoré ítara mail gorí tarár uzu loi zai fare, añára dhuwá de asé, dhákottú hítara norom gorí faijjé, hom gorí faijjé, híyan buzó goi. Zodi hítarar uzu mailiyaré boói táile, thiañ hamailé, híin aijja, aijja no háilla thiañ híin zaibó goi. Thiañ híinor lugbir mazé ar zone de asé thiañ loiyaré ki goródde bóli hoi. Héndilla ezzon loi ezzon de asé raharakir mazé. Zodi ziyán gorá foré yían no gorár mazé, ezzon loi ezzon raharaki gorí, mogor híyan amar zano zai fare. Zargói héndilla, ezzonor thiañlla ar ezzone lalsi gorí, nizor zan foijjonto zagói. Mogor ziyán naki baáduli ham asé, híyan zodi táke de óile, híte moriyóre baade yó, hítalla buliyóre ki goríbo? Tar nosol foijjonto, tar koume foijjonto, zetodin duniyair mazé híyan tarif de asé, tái zaibói goi, hétodin talla buli, isari suwa buli, fuñsi maincé dubo óile goríbo. E manúic endilla baádur accíl, koumolla buli hoda endilla ham goijjíl hoi, maincé dubo óile talla buli de asé hoboror mazé foóñsibo. Hétolla hoóidde mor bazi ókkol, báiyain ókkol, endilla maincór fisali fori añára zodi honó hoda ham gorír hoilé,